Meiega on täna stuudios Kai Realo, kellega räägime muudatuste ümberdefineerimisest, vajadusest juhtidel endil muudatust mõista ja usalduse loomisest. Nii et jääge meiega. Te kuulate Change Partnersi podcasti Muudatuste stuudio. Uurime külaliste abiga, miks nii paljud muudatused oma eesmärke ei saavuta ning kuidas läbikukkumised eduks pöörata. Podcasti juhivad Liis Paemurru ja Tiina Sakkos. Tere Kai ja tere Tiina ja tere kõik kuulajad ja vaatajad. Alustame Muudatuste stuudio podcastiga. No nii Kai, mis ma sinu kohta siis teada sain? Tegelikult saab kõike sinu kohta Wikipeediast lugeda. Kai Realo, Viljandis sündinud, Eesti ärijuht. Ja kui ma siit veel ise edasi vaatasin, siis mitte ainult Eesti ärijuht, vaid ma ütleks ka, et üks Eesti arvamusliidreid. Naisjuhtimise, kestlikuma mõtteviisi, maksude, riigi konkurentsivõime ja tegelikult ka moe osas, et kui nüüd sinu peale mõelda ja küsida, et kes see Kai Real on, et see on see kõik muu, aga et see peapaelad ja kõik peakatted ja et moe teema on kindlasti see, kus sina arvamusliider oled ja täna mõjutad sa ka siis tugevalt Eesti rohepööret juhtides Ragn-Sellsi. Kas ma hääldasin selle õigesti välja? Jaa, said õieti pihta. Yes. Ja mulle meeldis ka sinu tänane tsitaat, õigemini, mis sa postitasid LinkedInis, oli tsitaat Eesti Tööandjate Keskliidu avakõnest. Täitsa selline huvitav mõte, mida avad, et täitsa kindlalt on kätte jõudnud hoolivuse ajastu. Ja kui mina nüüd mõtlen selle ajastu peale, kus me oleme ja mõtlen nende muudatuste peale, mis meil siit välismaailmast kõik peale tulevad, ja ohkan, et kus see hoolivuse ajast on ja kuidas seda muutus siis looma hakata. Vot, aga võib-olla saavad ise ka enda sõnadega natukene oma tausta, et ka kuulajad, vaatajad saaksid natuke rohkem teada. No ma arvan, et sa enam-vähem suure osa mu taustast ütlesid juba ära, et ega siit väga palju ei olegi öelda, et võib-olla selline minu pikaajalisem karjäär ongi seotud Statoili ja tänase Circle K-ga, et seal ma olin kokku 16 aastat, aga ma pean tunnistama, et nüüd on ikkagi juba üle 2,5 aasta oldud Ragn-Sellsis, nii et see uus valdkond on saanud käepäraseks, suupäraseks ja juba ka nagu kompetents on kasvanud, et päris ja väga põnev on, võiks öelda, et roheline on uus must. Kui moe teemadele viidata. Aga ma just mõtlen, et tegelikult see valdkonna vahetus sinu jaoks oli ka kindlasti suur muutus, kas polnud, sest see must nii-öelda, kus sa enne töötasid ja nüüd roheline, et nad võib-olla on isegi veidi vastu käivad või kuidas sina tunned? Jaa, aga vaata, ma tahtsingi tulla tegelikult tagasi selle jutu juurde, mis sa ütlesid, et kuidas see hoolivuse ajastu on kätte tulnud, et kui mõelda sellele, et kui mingi pendel kuskil elus käib väga ühte serva, nagu täna on ka see, mis meie ümber toimub, kõik need sõjad ja kriisid ja muud asjad, siis ma arvan, et sellele tasakaaluks astubki selline jõud, mida me võime kokkuvõtvalt öelda nagu hoolima, et me hakkame aduma paremini, millest me ilma jääme, millest me puudust tunneme, mis meil ära kaob. Ja sellele teatud määral paratamatult hakkab siis vastu tulema see, et inimesed tahaksid seda säilitada, inimesed tahaksid tagasi seda, mis kunagi oli. Ja seda saada on paratamatult võimalik läbi ka hoolivuse, ehk et me hoiame natukene rohkem seda, mis meil on, mõtleme natuke rohkem ette, et kuidas käituda nii, et see, mis meil on, säiluks ja nii edasi, ehk et see hoolivus, ma arvan, tuleb sealt kaudu. Ja kui mõelda, et tõesti tulles kütuseärist ja nüüd äkitselt sellisesse rohepöörde kesksesse ärisse, siis selle taga on tegelikult ka võib-olla see, et olles sellises Circle K äris, mis on absoluutselt kõik oli kas liiga kaloririkas või paksuks tegev või tervist kahjustav või suure kofeiiniga ja veel ka alkoholi müüv ja fossiilseid kütuseid, siis tegelikult selle tulemusena ma sain aru, et ma vajangi natukene oma karma puhastamiseks mingit teist valdkonda. Aga ilma naljata öeldes, siis tegelikult mind selles äris hakkas väga häirima see, et need sammud, mida oleks võinud juba sellel ajal teha, kui ma veel Circle K-s töötasin, lihtsalt selleks, et mitte teha väga järsku muudatusi meie äris, vaid teha neid vaikselt liikudes sellise kestlikuma ja jätkusuutlikuma ettevõtluse suunas.
neid ei olnud võimalik teha ühel või teisel põhjusel, et kas riik ei olnud oma seadusandlusega sellele mõelnud, riigihanked ei vasta tänaseni kusjuures kestlikkuse nõuetele ja ka konkurents, noh, sa pead ikkagi ellu jääma ja võitlema sellel samal turul põhimõtteliselt samade reeglitega. Ja mul sai sellest ikkagi päris suur kopp ette maakeeles öeldes ja ma otsustasin väga teadlikult, et ma tahaksin tegutseda tulevikus mingis valdkonnas, kus ma suudan ka mingisugust ühiskondlikku nagu mõju avaldada. Et mitte ainult teenida omanikule kasumit, vaid ka lisaks sellele siis teha seda ka ühiskonnale head ja nii nagu me oma Rag & Selsis nagu vahetevahel viskame nalja, et me siin päästame maailma, et noh, ütleme, et maailm on võib-olla veel liiga suur, et me ei suuda päästa, aga Eesti päästame igal juhul. Et siis tegelikult see uus valdkond on selline, mis võimaldab teha ühest küljest ettevõtlust, teha äri, aga teisest küljest läbi sellise teadlikkuse tõstmise, läbi erinevate tehnoloogiate tutvustamise, läbi sellel teemal kaasa rääkimise ja mõtlemise olen ma saanud nagu sellist uut hingamist. Ja maailma päästmine algab igast inimesest endast. Just. Kui Eesti organisatsioonid, ettevõtted soovivad muuta ennast kestlikumaks ja mõelda nende teemade peale, mis on need esimesed võtmeteemad, millele nad peaksid mõtlema? Millest see algab? Noh, tegelikult ma ütleks, et loomulikult hea on mõelda sellisest väärtuspõhisest maailmast, et kuidas mina saaksin teha head, noh, sõna otseses mõttes, teha head ühiskonnale, teha head oma töötajatele, teha head oma klientidele, teha head oma keskkonnale. No arvestades tagasisidet sellele kõnele, millest sa viitasid, siis ma julgen arvata, et see mõtteviis Eestis ei ole veel juurdunud, sest et ma olen saanud väga palju tagasisidet teemal, et kuidas ma sellistele mõtetele tulin ja kuidas ma sellised asju ettevõtjatele ette heidan. No kokkuvõttes ei olnud etteheide, vaid tahtsin lihtsalt tähelepanu juhtida. Aga kui vaadata sellise paduärimehe vaatenurgas, siis minu kogemus ütleb, et tegelikult see, mis on su kõige suurem kuluallikas, see on ka kõige suurem tõenäolisega see koht, kus sul on võimalik ka kestlikult tegutseda. Ehk et tegelikult juba see klassikaline vana koolikohane koonerdamine või kokkuhoid on tegelikult juba kestlik lähenemine, sest et tõenäoliselt sa hakkad kokku hoidma midagi, millel on sinu jaoks väga suur kulu ja elu on näidanud, et väga paljul sellisel kulul on nagu ka keskkonna jalajälg, et kui me näiteks võtame Rag & Selsi, siis meie üks väga suur kulu on diislikütuse kulu, sest et kütuse või need prügiveoautod veavad seda prügi seal meetri kaupa ja iga kord, kui nad pidurdavad ja käivitavad, see kulu on päris suur 100 kilomeetri kohta. Ja noh, kui me näiteks sellele mingisuguste vahenditega püüdes siin ökonoomsemalt sõita või leides erinevaid teisi lahendusi, siis me tegelikult mitte ainult ei hoia kokku diislikütust ja raha selle diislikütuse jaoks, vaid tegelikult me võtame ka CO2 jalajälge välja. Ja tegelikult see on üsna paljudes teistes valdkondades samamoodi, et tasub korraks mõelda, et äkki see, mis on minu jaoks kestlik, on mulle ka kasulik. Nii et see, millele sa viitad, kust peaks alustama, on tegelikult selline mõtteviisi harjutus. Et mitte midagi uut, vaid võtta lahti oma siis need protsessid ja ärivajadused, vaadata, kus sa kõige rohkem kulutad ja keskenduda sellele. No kuidas neid muudatusi siis kõike juhtida, et kui muudatuste juhtimise peale tulla, selle mõiste natuke mõtestada, et mis see sinu jaoks on? noh, seda on üha raskem teha kusjuures, sellepärast et üha rohkem ma puutun kokku inimeste tagasisidega, et millal see kõik ära lõpeb. Noh, selles mõttes, et millal lõpevad muudatus ja. Aga tegelikult ju meie elu on pidevas muutumises, et põhimõtteliselt me ei ole ühe muudatusega veel lõpuni jõudnud, kui kargab püsti mõni uus muudatuse vajadus ja seda tihtipeale ju tingib see väliskeskkond. Ja kui me mõtleme nüüd viimaste aastate nagu kriiside rohkusele, mis on pannud paljusid ettevõtjaid näiteks mõtlema sellele, et kas ma teen õigeid asju, kas ma teen asju õieti, kas ma olen üldse seal, kus ma tahan olla, eks ju, kas ma peaksin hoopis millestki nagu tegevusest loobuma. Ja kui nüüd mõelda, et kõik need muudatused on mingil määral tulnud niimoodi järk-järgult ellu ja mõned neist muutuvad selliseks, kuidas ma ütlen siis nagu agiilseks protsessiks, et tegelikult ta jääbki muutuma teatud määral, eks ju, siis see tekitab tegelikult inimestes frustratsiooni.
nii et mina arvan, et tegelikult pikemas perspektiivis me peaksime seda muudatuste teemat natukene ümber defineerima, et mis on selline nagu, et kui sul on ikkagi oja ja ojas vesi voolab, siis ei saa nimetada seda vee voolamist seal enam nagu tohutuks muutuseks, eks ju. Kuigi kogu aeg on uus vesi tuleb peale ja koos selle veega ujuvad siis laibad allavoolu, eks ju. Et aga teistpidi võib-olla jällegi, kui selles ojas on nagu suur torm, siis ilmselt või mingisugune lume sulamine, eks ju, siis ta ilmselt läheb sellest normist välja ja siis me peaksime ütlema, et okei, see on olukord, mida me peame nagu eraldi manageerima. Mitte ma ei vähenda seda, et ka neid selliseid agiilseid ja tempokaid ja pidevalt muutuses olevaid protsesse ei peaks juhtima, aga seal on ikkagi nagu põhimõtteline vahe sellel, et kuivõrd inimesest, kuidas ta seda tajub ja kuivõrd palju sa pead tähelepanu pöörama sellisele nagu väga spetsiifilise selle muudatuse juhtimisele. Ma olen vahel mõtlema hakanud, et mina olen ka kuulnud seda küsimust, et millal see asi kõik lõpeb, eks, et eriti veel, kui sa loed uudiseid ja ajakirjandust ja siis kogu aeg nagu igast uksest ja aknast pressib kõike sisse nii selliseid operatiivseid kriitilisi sõnumeid, kui siis selliseid suure pildi muudatusi, et inimesed ei ole tegelikult sellega vist kohanenud, eks, et paar sajandit tagasi oli elu hoopis teistsugune. Me elasime lühemat aega ja see oli palju stabiilsem. Sa sündisid kuhugi sepa perre, tõenäoliselt said sepaks ja niimoodi sinu lapsed ka. Ja võrreldes siis seda, kuidas inimesed praegu elavad või mitu elu nad oma elu jooksul näiteks läbi elavad, et see on midagi kardinaalselt teistsugust ja võib-olla meie psüühika lihtsalt ei olegi valmis selleks veel. Kuidagi tuleb ju muutuda või kaasa minna. Jah, ma ei ole päris sellist nagu põlvkondade vahet siin nüüd väga tajunud, aga kahtlemata ütleme, et kui me vaatame nagu sellist väga üldistavat pilti, siis loomulikult juba see, et noored inimesed täna on ka nii-öelda otsimas neid töökohti ja see ei ole alati kinni selles, et nad tahaksid saada rohkem palka ja suuremat tiitlit, vaid pigem ongi selle kogemuse ja asja otsingul, eks ju, mis tegelikult tähendab seda, et nad on valmis kohanema, nad on valmis uusi asju omandama, nad on valmis uues keskkonnas tegutsema. Et jah, tõenäoliselt see üks põlvkond seal vahepeal on tõenäoliselt see, kelle jaoks see nagu teema on keeruline, et tahaks vaikselt, et oleks jälle siuke, saaks nokitseda ja kõik ei tõstaks asju ümber, eks ju, aga paratamatult vaadates täna, mis nagu majanduses juhtub, milliseid otsuseid kuskil vastu tuleb võtta, siis jah, see üks muutus ei jõua veel üle minna, kui tuleb paratamatult teine. Et siis ümber defineerida muudatus, ma saan aru, et ta võiks olla justkui norm, kuidas me asju teeme või tööd teeme. Et ta ei tohiks tulla meile kuidagi üllatusena. Ma arvan, et teatud muudatused tuleks tegelikult ümber mõelda kas nagu mingisuguse elurütmile. Ehk et sul on nagu kiirem rütm ja aeglasem rütm ja selle käigus toimuvad teatavad muudatused, mis aitavad sul nagu kohaneda selle rütmiga. Aga et mis on siis see nüüd see päris muudatus ja kuidas seda siis eristada sellistest pisikestest muudatuse jupikestest, eks ju. Et kahtlemata selline väga suur ettevõtte näiteks tegevuse ümber korraldamine, kui sa oled teinud, ma ei tea, kummikuid ja hakkad tegema pärast seda mingisugust mööblit, eks ju. Mobiiltelefoni, siis sa tegelikult ringmajandus, kummikutest, mida näeme kasuta mobiilne. Väga loogiline, aga vahet ei ole, et kui sa teed midagi kardinaalselt teistmoodi, sa pead omandama hoopis teistsuguseid oskuseid, sa muudad oma protsessi ja põhimõtteid, siis see kahtlemata on suur muudatus, seda tuleb juhtida ja teadlikult juhtida. Aga jah, võib-olla sellised, et me peame kohanema nüüd uue seadusandlusega, see tuleb iga nädal tuleb midagi uut ja huvitavat, mille järgi sa pead kas uue mingisuguse rolli välja töötama või mingi uue protsessi või muutma midagi, et need on tegelikult nagu sellised asjad, millega meil lihtsalt tuleb harjuda. Võib-olla siit edasi uurimus näitab seda või uuring näitab seda, et circa 80% maailma organisatsioonidest ja nendest töötavatest juhtidest ütlevad, et nad on muudatustest küllastunud, mis tähendab, et muudatusi on lihtsalt liiga palju, kui nad suudavad seda hallata, rohkem kui nad suudavad hallata. Mida siis siin organisatsioonide juhid peaksid tegema?
kas muudatusi vähemaks võtma või et kuidas seda balansseerida, et mis võiks see juurpõhjus seal olla. Või et harju ära, see ongi nüüd elu ja. No nagu sa ütlesid, nagu see norm, aga. Just. Ja ma pean tunnistama, et seda ikkagi on nagu lihtsam öelda kui teha, et kui mõelda ka oma enda elu peale, siis et on tõesti planeeritud muudatused, mida sa põhimõtteliselt ikkagi nagu teadlikult näiteks ettevõtte juhtkonnaga planeerid pärast analüüse nähes, et sa pead midagi oma äris muutma või midagi millegi vastu vahetama. Aga nagu ma ütlesin, siis vasakult ja paremalt tuleb neid asju sisse, mis lihtsalt tulevad väliskeskkonna ja seda väliskeskkonna mõju ma ei ole veel leidnud, kuidas saaks nagu olematuks muuta, et me ikkagi senikaua, kuni me oleme äris, me sõltume sellest, mis toimub ühiskonnas, mis toimub meie nii-öelda seadusandjate poole peale, mis toimub meie klientidega, ehk et sa pead teatud määral kõige selle väliskeskkonnaga nagu kohanema ja aktsepteerima. Ja mida ma ise olen proovinud teha, on see, et ikkagi nagu leida organisatsioonis neid ressursse, kes tegutsevad natukene rohkem selle muudatuste poolega, ehk et sisuliselt inimesed, kes on adaptiivsemad, kelle jaoks on see isegi põnev, et ei pea iga päev täpselt sama asja tegema. Ja lahutada siis sellised väga rutiinsed, stabiilsed tegevused, mis on vajalikud selleks, et ettevõte saaks tänase tööga hakkama ilma nende muudatusteta või selle muudatuste ajal. Ja ikkagi püüda nii palju kui võimalik rakendada eraldi ressurssi selleks, et neid muudatusi nii-öelda siis ette valmistada. Ja see on natukene seda stressitaset aidanud maandada, sest et on inimesed, kes siis jätkavad tööd, kuni neile öeldakse, et nüüd palun tee seda, aga nad ei pea kogu aeg värisema sellepärast, et issand, mis ma nüüd peale pean mõtlema ja mis ma tegema pean ja kõike muud. Et nad saavad jätkata siis kuni selle mingisuguse muudatuseni oma praegust rutiini. See on päris hea nipp jätta niimoodi osad inimesed justkui mingile mängumaale, mida võib-olla ei oskagi ette defineerida. Vaatame, mis aasta jooksul mingi muudatuste pakett on, aga vaatame, mis veel tuleb. Ja et ongi, tegelikult on see, neid muudatusi nii palju, et tegelikult see inimesed täidavad oma päeva rahulikult ära, ega neil tuleb otsustada, et millega tegeleda jõuab ja millega mitte. Aga mis on tõesti sellega nagu kaasa tulnud, on see, et inimesed ikkagi nagu saavad endale sellise loomupärase nagu töö valida. Ja teine pool, mis on ka ettevõtte jaoks oluline, et tihtipeale nende muudatuste käigus võib juhtuda, et see olemasolev äri, mida sa tegelikult ju pead tegema senikaua, kuni sa ikkagi seda muudatust läbi viid, see võib lihtsalt käest ära pudeneda, sest kõik on uutmistuhinad täis, eks ju, et tegelikult on hästi oluline, et eriti ka meie äris, kus on oluline, et me suudaksime oma teeninduskvaliteeti säilitada, et ma ei saa panna kõiki tegelema uutmisega, kui tegelikult on vaja viia prügi punktist A punkti B, eks ju. Ja, et seda juttu siis kokkuvõtet leida need inimesed ettevõttes, kellele muudatused loomupäraselt meeldivad ja sobivad ja kaasata neid siis nende muudatuste elluviimises, juurutamises. Ja meil on täitsa nagu plaan ka, et meil on täitsa selline nagu ka võiks öelda, et arendusosakond, palju meil siin oma äris sellist nagu päris arendamist, sellise teadusarenduse tasandil ka on teatud projektides, aga need arendusinimesed pigem siis tegelevadki nende muudatuste ettevalmistamisega, mis on äri seisukohalt olulised ja see on hetkel ennast tõestanud, et selline asi on hea. Ja arendi on ikka mõistlik hoida operatiivsest eraldi. Muidu tõesti, nagu sa ütled, ongi kellelgi läheb äkki meelest ära, et tegelikult tuleb prügi vedada või ma ei tea, mingit tavapärast tööd teha, eks ju. Aga lisaks tavapärasele tööle, siis nad peavad veel võtma seda ressurssi, et osaleda muudatustes ja mõneid muudatusi ellu viia, et kas ma sain õigesti aru? Ei, ongi siuke, ta on nagu R&D ja muudatuste tiim, nagu, et nad on nagu üks, et nende töö on ikkagi ennekõike suunatud nagu tulevikku. Et nagu ma ütlesin, meil päris sellist katseklaasi ja kolviga arendustööd ei ole väga palju, et need arendustööd ongi pigem sellised protsesside parendused või siis teatud tehnoloogiate nii-öelda juurutamine, eks ju. Ma just lugesin mingi põlevkivi tuha. Jaa. Seal on ikkagi nagu keemikud olnud ka mängus. Seal katseklaas ikkagi. Ja seal on ikkagi nagu Tallinna Tehnikaülikooli ja Tartu Ülikooli teadlased ikka on ka katseklaasidega välgutanud, nii et seal on ikka siuke tõsi teadus taga. Ja ma sain aru sellest samast artiklist või kust ma seda iganes ka kuulsin, et 75% Eesti prügist ongi põlevkivituhk. Jah, 80% jah.
päris uhke number ja siis see mõju on ju väga suur, kui selline suurem probleem ära lahendada või ma nüüd ei tea, mis selle prügiga või selle jäätmega sealt edasi saab, aga et no kui natukenegi leevendada, siis ühe probleemi lahendamise mõju on meie ühiskonnale ju päris suur. Ja noh, see on, ärge ahvatlege mind rääkima nüüd nagu jäätmetehnoloogiast. Ma ütlen, kui meil liiga pikaks läheb. Liis tirib meid kohe tagasi. Aga see on päris nagu õige, et eks see selline nagu see suund, millega ka Ragn-Sells tegeleb, ongi selline jäätmetest siis millegi kasuliku väljavõtmine, et me võib-olla täna väga palju räägime sellest, et kuidas mingisugusest plastkarbist saaks uuesti nii-öelda plastkarbi materjali. Aga tegelikult on väga palju jäätmeid, kus seda Mendelejevi tabelit saaks kätte nagu päris korralikult. Nii et tegelikult see ongi see, mille nimel me nüüd täna Ragn-Sellsiga nagu laiemalt püüame tegeleda. Väga suur muudatus. Nüüd mõeldes nüüd jällegi muudatuste juhtimise, no muudatuste peale üleüldiselt, et ja sinu enda karjääri kogemuse peale, et millised muudatused on olnud kõige keerulisemad sinu jaoks? Kõige keerulisem võib-olla ongi see, mida ma praegu ka Ragn-Sellsis kogen, et tegelikult see rohepööre, eks ju, mis kellegi jaoks on nagu sõimusõna, aga teisest küljest jällegi meie valdkonnale on see suurepärane võimalus. Aga ta vaatamata sellele, et ta on võimalus, ta on väga teistmoodi äri kui see, mida me oleme täna teinud. Ehk et Ragn-Sells on ikkagi inimeste teadvuses pigem see, et tuleb mees, tuleb auto, võtab prügikasti ja viib kuhugi. Ja mida me tegelikult ikkagi tahame saavutada on see, et me muutuksime ikkagi ja jõuaksime selliseks ringmajandusettevõtteks, et meie eesmärk ei ole saata mees ja auto, vaid meie eesmärk on pigem leida need jäätmevood, kust midagi välja saab võtta. On see siis näiteks plasti sorteerimine, on see paberi sorteerimine, on see tuhkadest millegi väljavõtmine, on see millegi ma ei tea, reove mudast midagi väljavõtmine, on see, ma ei tea, õliga segatud veest õli välja puhastamine, nii et vee saab tagasi kanalisatsiooni lasta. Et sellised anda tagasi ühiskonnale ja loodusele midagi. Ja see on väga suur muudatus, see on mitte ainult nagu tegevuspõhiselt väga suur muudatus, vaid see on ka inimestele kaasa arvatud Ragn-Sellsi töötajatele väga suur identiteedi muudatus. Ja kuigi mina ise võin rõõmust käsi plaksutada ja väga innukalt seda tõugata, siis osade inimeste jaoks on see hirmutav. Sest et on olnud 30 aastat mees ja auto ja prügikast, eks ju, ja nüüd äkitselt midagi sellist, mida on keeruline käega katsuda, et mine sa aja seda sealt sellest põlevkivi tuhast seda kaltsiumit taga, eks ju, et ei ole käega katsutav, et see kõik tekitab seda sellist ettevaatlikkust, väikest hirmu, võib-olla ka sellist skepsist. Et ja kõige otsa veel see, et kas ma tegelikult hakkan kunagi aru saama, mida siis Ragn-Sells teeb, et ennem sain aru, nüüd võib-olla enam ei saa, et see on päris keeruline protsess. See on siis nagu identiteedi küsimus inimestel, jah. Huvitav, mina oleks just väga uhke, kui millegi sellisega tegelema hakatakse. Et mitte mees ja prügi, vaid midagi tagasi tuua. Ma arvan, et nad sisimas ehk ongi nagu ütleme, et nagu, kuidas ma ütlen, brändi mõttes on nad kõik uhked. Aga kui me läheme nagu selle nagu töövaldkonna tasandile, et aga kuidas me ikka seda nüüd siis tegema hakkame, eks ju, et seda ta on natuke teised protsessid, teistmoodi nagu töökorraldus ja võt seal maal läheb see nagu kahtlus valla, et äkki ikkagi oleks mõistlik, et me ainult veame seda, et jääme lihtsate asjade juurde. Sest see, millest sina räägid ja milliseks ettevõtte muutuma peab, on midagi hoomamatut just. Et see on jah meie nagu see viimane asi, et me oleme jõudnud arusaamisele, et me peame ikkagi nagu seda uue ärivisiooni mitte ainult kuvama sellise nagu PowerPoint presentatsiooni tasemel, vaid me peamegi hakkama neid uusi rolle ja uusi töökohti ja uusi ameteid nii-öelda kirjeldama, et inimestel tekiks nagu tugevam touch sellega, et endiselt on vaja autojuhti, endiselt on vaja sorteerijat, endiselt on vaja selliseid teadmisi, aga võib-olla sa teed seda natukene teistmoodi, natukene teise eesmärgiga. Et eelkõige siis, mis eelkõige ju rohepöörde puhul siis muutub ju mõtteviis,
muutub see, kuidas ma käitun, muutuvad protsessid, tõenäoliselt mingid süsteemid, rollid, võib-olla isegi struktuur, et seda tõesti on päris palju. Seal ettevõttes suuramps, no ettevõttes sees, jaa. Aga selleks, et päriselt ära juhtuks, on väga palju mõjugruppe väljaspool ka, eks? Jah. Millised need kõige suuremad mõjugrupid on, kellega on vaja tööd teha selleks, et see muudatus päriselt ära juhtuks? No ma arvan, et siin on hästi suur roll on omavalitsustel, sest et nagu ikka sellised tegevused, mida me teha tahame ja teeme, need ju peavad toimuva kuskil ja nagu me teame, siis see NIMBY ja Banana ehk et ärme tee mitte midagi mitte kuskil on ikkagi päris kõvasti juurdunud Eestis. Ehk et tegelikult need kohalikud omavalitsused, kohalikud elanikud nendes kohtades, kus me tegutseme, on väga oluline sihtrühm. Loomulikult kõik võimalikud seaduse loojad, sest et täna ju me Eestis kirjutame massiivselt keskkonna ja kliimaga seotud seaduseid ümber, sest et me oleme niivõrd maha jäänud sellest Euroopa direktiividest ja kõigest muust ja nagu siin ka Eestis on selline väike komme kujunenud, et kui juba siis seadust ümber kirjutada, siis võtame kapaga ja paneme veel natuke otsa, eks ju, et Euroopas tuleb niingi vähe segane tekst, et mitte väga lihtsalt sellest pääseda, siis kirjutame natuke veel. Ja selgitada, et mis milleni viib ja miks võib-olla mingi seaduspunkt Euroopa Liidus on just sellisena sätestatud, et mitte nagu liiga piirata mingisuguseid uusi ärisid ja uusi tegevusi. Et noh, kindlasti see seadusandlik pool ja siis kolmas ongi võib-olla selline klient, nii meie mõistes tuleviku suunas kindlasti on see klient pigem selline ärikliendi nägu. Noh, selles mõttes, et täna räägime avalikkuses väga palju olmejäätmetest, aga lihtsalt sellepärast, et olmejäätmed puudutavad meid absoluutselt kõiki. Igaühel on midagi arvata, et ma olen olnud täis kirikus ja tühjas kõrtsis ja vastupidi ja rääkinud ainult sellest, et kuidas ja miks peab ja kuhu te kõik selle panete ja nii ehk naa petate selle käigus ja nii edasi, et aga tegelikult ikkagi need olulised jäätmed, et kui me võtame sealt maha selle põlevkivituha, siis tegelikult ütleme, et kui põlevkivituht on seal ligi 80% sellest jäätmetest, siis olmejäätmed on ainult 3%. Nii et tegelikult see ülejäänud 27% on ikkagi kas tööstusjäätmed, ehitusjäätmed, põllumajandusjäätmed ja tegelikult nendega peab ka keegi tegelema, et ei ole mõtet peksta ainult ümber selle, kuhu me oma hapukoorepaki paneme. Jah. Aga see, et sellest ühe küsimuse rääkisin, sest see on nii põnev teema, et aga see, et nendest hapukoorepakkidest räägitakse või siis siis ka suured tootjad räägivad, et kuidas nad oma pakendid on teinud nagu keskkonnasõbralikumaks või siis ümbertöödeldavaks. Kas see on, võib siis ka nii öelda, et see on selleks otstarbeks, et inimesteni hakkaks jõudma ja ka nendele, kes siis tööstuses, ehituses ja põllumajanduses jäätmeid tekitavad, et siis nendeni jõuaks kuidagi see muudatuse vajadus või siis teistpidi mõtlemine või sellest on lihtsalt lihtne sellepärast rääkida, et see kõiki kõnetab? Ma arvan, et tegelikult see pakendi asi ei kõneta kedagi praegu Eestis, et see on ikkagi nagu selliste, kuidas ma ütlen, vastutustundlike ettevõtete lihtsalt viis kommunikeerida, aga kui panna võib-olla nagu sellele, et kas ma märkan seda ja kui palju see mulle korda läheb, siis ma arvan, et täna endiselt see pakendivärk ikkagi nagu keskmiselt väga korda ei lähe. Aga kui rääkida, et mis peab olema enne, siis tegelikult me räägime ringmajandusest ja ringmajandus tegelikult ikkagi hakkab sellest, et me mõtleme, et mida me toodame, millest me toodame, milline see toode on, kuidas tema eluiga pikendada, kuidas ületarbimist vältida, kuidas mitte ära visata asju liiga kiiresti, nii et tegelikult Ragn Sells on seal nagu saba lõpus, et kui on nagu vältimatult vaja midagi ära visata, et siis me lihtsalt aitame seda kadu veel vähendada, võttes sealt midagi välja. Aga see ots ei ole veel päriselt lahti tehtud, et siin on ikkagi nagu väga palju veel minna. Okay. Nii et kui võtta siis 2040 ja klient, kes nüüd täna vaatab, on mees auto ja mis oli prügikott. Et mida ta 2040 peaks mõtlema või vaatama? No ma arvan, et 2040 ta peaks mõtlema sellele, et issand jumal, kuidas mul üldse prügi tekkis. Jah, või ei olegi, tõesti. Vaatame niimoodi tagasi. Kuidas on see võimalik, et sellel kuul meil tekkis prügi? 16 aastat, vaatame. Targad sõnad. Panen kalendrisse meelde tuletuse kirja.
Okei. Tuleme siis muudatuste juhtimise rollide juurde ja siin on paljud rääkinud või vaevelnud pead selle üle, et kuidas siis neid tippjuhte kaasa saada muudatustes, et nad oleksid pardal. Jällegi uuringust teame, et number 1 põhjus, miks muudatused õnnestuvad või mitte õnnestuvad, on see, et kas tippjuht on aktiivne ja osalev. Et mis on sinu kogemused või soovitus tippjuhile, et kuidas siis oma aega leida, et olla kaasas muudatustega? No ma arvan, et tippjuht peab aru saama, et kui ta ei osale, siis ta on tegelikult organisatsiooni pikaks ajaks halvanud ja pekki keeranud ja sealt ei tule nagunii mitte midagi. Et küsimus on selles, et kas inimest aega kulutada ja ettevõtte nii-öelda tegevus riski alla panna või mitte, et mu soovitus on see, et kui ei jõua panustada ja ei jõua seda eest vedada kas või nii palju, et olla selle nii-öelda eestkõneleja, siis tegelikult ei ole mõtet muudatust tegema hakata, et muudatuse sellist eestvedamist ei saa delegeerida, et mida suurem on muudatus, seda rohkem peab olema nii-öelda tippjuht nii-öelda kaevikust väljas. Et vastasel juhul see ei saagi õnnestuda. Aga kuidas tippjuhti kaasata? Ütleme, et tippjuht ise ei ole seda muudatust tellinud, aga mul on vaja tema osalust ja tema sellist aktiivset toetust ja seda, et ta ütleks siis nendele mõjutatud gruppidele, et muudatus on oluline. Ma julgen arvata, et ega ikkagi nagu kõikvõimalikud sellised käivitamised hakkavad ikkagi nagu põhimõtteliselt, kui südametunnistus ei aita. Me praegu räägime sellest, et südametunnistus ei ole aidanud, eks ju, et oletame, et sa oled ikkagi nagu sina, kes sa pead muudatust ellu viima, oled püüdnud seda nagu selgitada juhile 1, 2 ja 3 pidi. Rõhudes sellele, et mis juhtub, kui ta ei osale ja mis juhtub, kui ta osaleb ja millised on riskid. Ja kui siis see südametunnistus ei ärka, eks ju, siis tegelikult äratada saab ainult see, et igal juhil on tema juht, eks ju. Et tegelikult ikkagi sel juhul tuleb äratada see juhi juht ja öelda, et tuleb suure emmiga motiveerida juhti seda asja tegema. Et päris nali naljaks, aga paljud asjad peavadki nagu käsuliini pidi liikuma. Ja kui siis see juht ei pea seda nagu vajalikuks seda muutuse tõukamist, siis ma küsin, et kas see tegelikult on ikkagi vajalik see muutus või kas sellel on mingisugust ellujäämise võimalust või läbiviimise võimalust, et kahtlen siiralt. Ma olen paljusid inimesi ka nagu kuulnud sellest rääkimas ja on ka käinud mulle oma asjadest rääkimas ja ikkagi elu kipub näitama, et kui tippjuhtkond ka tippjuhi juht ei võta vedu, siis tegelikult võib-olla on mõistlik öelda, et ärme kuluta seda aega ja energiat. Kas sul endal on ülevaade, et kui palju muudatusi teil Rakendus paralleelselt toimuvad? Ja kui me siis ei räägi seda voolavat ojavett, mis kogu aeg uueneb, aga siis nagu päris muudatusi. Kus sina pead aktiivselt ka osalema? Ja meil on kusjuures, meil paranes distsipliin, sest et me nüüd tegime täitsa sellise korra, et me kõik muutused projektistasime, mitte selleks, et nüüd teha tohutut sellist bürokraatiat, aga pigem nagu selles mõttes, et väga selgelt sõnastada see, et mis on muudatuse eesmärk, kes osalevad, millistes rollides, kes eest veab ja kes langetab otsuseid. Sest et tegelikult üks osa, mis on muudatuste juures vahel alahinnatud, on see, et kõik ei lähe nii, nagu sa tahad ja väga paljudel juhtudel tuleb ka vahepeal muudatusel ettevalmistamise või läbiviimise käigus teha päris olulisi otsuseid, päris kriitilisi otsuseid nii inimeste seisukohalt, ressursside, üldse rahaliste ressursside seisukohalt või ka aja. Ja teinekord on väga palju probleeme sellest, kui ei ole enne kokku lepitud, et kes siis selliseid otsuseid vastu võtab. Ja seetõttu selline teatud muutuste protsesside niimoodi projektistamine just sellel tasandil, et kokku leppida need nii meeskonnad, eesmärgid kui ka otsustajad, siis see on aidanud meil seda ülevaadet saada, et mille kallal me siis kõik möllame. Palju neid projekte tuli siis? No praegu on kuskil 11 ringis. See on päris hästi. Olen kuulnud lugusid küll, mäletan ühte eredalt, kus
ettevõte, kui hakkas ka kaardistama kõiki oma tegevusi, siis leidis, et 40 top prioriteediga asja. Siis mõtled, okei, aga noh, Eesti mastaabis ükski ettevõte ei ole võib-olla nii suur, et seda kõike hästi ära teha. Et 11 on päris hästi. Meil on ka keeruline, aga nagu ma ütlesin, siis osad asjad on sellised, mis on vältimatult vajalikud ja paratamatult on neid siis tänu näiteks sellele, et jäätmereform on käimas, biojäätmete kogumine muutus kohustuslikuks ja nii edasi, neid asju tuleb juurde, millega sa mõtled, et ma oleks kodust ära läinud, kui oleks teadnud, et tulevad, aga pole kuhugi minna, et tuleb vastu võtta. Minu meelest siia sobib hästi meie eelmise saatekülalise küsimus. Marko Solman käis meil külas Foxwaste. Tema on siis Head of Project Management Office. Ja tema on mõtisklenud sellel teemal, et mismoodi ja kuidas ühendada projektijuhi ja muudatuste juhti või muudatuse juhtimise roll. Et mis on neil eriosa ja mis on ühisosa ja kas seda peaks kandma üks inimene? See on väga hea küsimus. Ma kohe esimesena ütlen, et väga palju on ühisosa, et tegelikult täpselt see, millest ma rääkisin, et ka tegelikult muudatusel tuleb väga hästi kasuks see, kui on väga selgelt selline nagu skoop paigas, väga selgelt ajakava, kõik ressursid ja muud. Ja selline järjepidev nii-öelda liikumine siis selles ajakavas ja kogu selle tegevuse läbiviimisel, kus ma näen võib-olla sellist väikest nagu tõrget, olen näinud inimestes, kes on võib-olla olnud rohkem projektijuhid ja selles muutustes on see, et projektide puhul, enamike puhul on see eeldus, et need on tajutud kui ettevõttele vajalikud asjad. Ehk et nad ei pea tegelema selle nii-öelda tegevuse õigustamisega või siis selle muudatuse müügiga. Et umbes nii, et kui juhatus on öelnud, et tehtagu, projektijuht ütleb, et tal on antud mandaat, tehtagu ja siis hakkab juhtuma, eks ju. Aga kui me räägime ikkagi nagu sellisest muudatusest, mis ei ole nüüd täpselt selline projektistatav 100%, näiteks on organisatsiooni struktuuri vaja muuta, on vaja teha ümberkorraldusi ettevõtte nagu sellistes põhifunktsioonides, siis seal on hästi palju seda kommunikatsiooni poolt, et tegelikult projektijuhil peaks olema väga kindlalt selles suurte muudatuste juhtimises tiimis väga tugev sisekommunikatsiooni inimene, kelle nagu taju selles osas, et millisele sihtrühmale ja millal millega ette astuda on vahel projektijuhtidel minu hinnangul keeruline tajuda, et peab olema selline väga hea nagu sellise emotsionaalse intelligentsusega, et tajuda, et kus nii-öelda sumin on valjemaks minemas ja kuidas siis sinna õigete sõnumitega õigel ajal nagu peale minna, et võib-olla see on selline väga mustvalge vaade sellele, et kus kohas see projektijuht võib-olla teinekord vajab väikest tuge. Jah, et kommunikatsiooniga ei olda ilmselt kunagi rahul, aga muudatuste kommunikatsioonis need parimad praktikad, nad ütlesid, et õigel ajal, õiges kohas, õige inimese poolt. Õigele sihtgrupile, et kas see on enam-vähem see, milliseid õppetunde võiks jagada või kogemust võiks jagada? Jaa, kindlasti ja ma ütleks, et minu kogemus isegi, kes ma olen selline võib-olla ka vahetevahel skeptik, et kui palju siin peab neid energiaringe tegema ja tiirutama ümber laua ja käest kinni hoidma sellise praktilise asja nagu läbiviimisel, aga elu on näidanud, et tegelikult on kunagi ei ole liiga palju nagu sellist sihitud kommunikatsiooni, on liiga palju seda, kui sa räägid inimestele keeles, millest nad aru ei saa. Selles mõttes, et ei ole võimalik tippjuhtkonna ja esmatasandi töötajaga rääkida samas keeles, samade põhimõtete, samade terminitega, selles mõttes, et kasumi rentaablus, ma võin öelda, et ma kahtlen, kas mul terve juhtkondki päris täpselt suudab valemi välja köhida. Et räägi siis seda veel nagu esmatasandi inimestele, et igasugune informatsioon ei ole nagu hea, aga sihitud õigele sihtrühmale, temale arusaadavas keeles kommunikatsiooni praktiliselt ei ole kunagi liiga palju, kui on suured muutused.
meil üks saatekülaline ütles, et tema võtab seda märguandena, et nüüd on juba piisavalt, kui inimesed hakkavad, kuule ära sellest enam räägi. Et noh, me juba teame, ei ole mõtet enam. Aga sinnamaale ta räägib ja siis, kui see lause hakkab tulema, siis ta võtab selle oma repertuaarist maha ja saab järgmist asja tegema. Ja ma harilikult siis küsin ka veel, et ja okei, olete palju kuulnud, mis sa sellest aru said? Räägi sellest mulle tagasi oma sõnadega, eks ju. Ja siis, kui ma enam-vähem nagu selle oma sõnadega saan aru, et enam-vähem on pihta saadud sellele, mis ma tahtsin rääkida, see on väga hea, tõepoolest, nüüd võtame selle eeskavast maha. No okei. Aga kui see sõnum on siis, ütleme, et tippjuhtkonna tasemel me räägime kasumi rentaablusest, mitte, mina ei tea, mis see täpsemalt tähendab. Ei köhi kohe valemit välja. Aga et mis see siis, milline sõnum sama muudatuse osas võiks minna esmatasandi töötajale, mida tema kuulda tahab? No inimeste puhul üldjuhul kõnetavad asjad, mis teevad nende elu lihtsamaks ja paremaks. Ehk et ma ise kasutan seda võimalust, et siduda selliseid olulisi muudatusi just nutikamalt töötamisega, et kui mõelda sellele, et kui sa tahad, et su esmatasandi inimesed oleksid ettevõttele lojaalsed ja tahaksid siin töötada, siis sa ettevõtte juhtkonnana ikkagi pead tegema midagi selleks, mis ka nende elu lihtsamaks teeb, et mul vahel mõned väga sellised kaante vahel sündinud kolleegid ei jõua ära hädaldada, et miks mingisugune platsil töötav inimene ei ole suutnud mingist 300 leheküljelist seadust või mingit juhendit omandada ja ei käitu sellele vastavalt, eks ju, jah. Kuidas sa ütled siis, et püüa ise seda kõike seal kohapeal rassida sigimull otsa ees katkematus vihmas teha ja siis pidada meeles veel, et kuskil on mingid seadused, et me peame ikkagi tegema endast oleneva. Et inimestel on töövahendid ja teatud protsessid, mis hõlbustavad neil neid töid teha, ilma et nad peaksid seda 300 leheküljelist seadust peast teadma. Tal polegi seda vaja tegelikult ju. Jah, tal on vaja teada, et kuidas see tema tööd puudutab ja mis on see, et mida ta tohib teha ja mida ta ei tohi teha ja kõige olulisem ka, kuidas aidata tal seda meeles pidada. Sest et tegelikult ka seda, mida sa ei tohi teha, võib olla nagu lõputu loetelu, et Siis jällegi tsiteerin ühte netist leitud artiklit või seda küsimust, mis seal oli, et mis seostub nüüd sellega, et mida üks normaalne juht peaks tegema, et temast teistele muutuse käigus abi oleks. Ehk siis kui rääkida nüüd mitte ainult tippjuhi rollist, vaid juhi rollist muutuses. No juhi roll on hästi oluline. See on võib-olla just selles mõttes, et juhi ülesanne on tegelikult olla proaktiivne. Ma räägin siin ka nüüd ütleme nii keskastme juhtidest, sest alati kuskil on juhil juht. Selles mõttes, et harva on nii, et ei ole kellelgi mingit juhti. Et ta peab enda jaoks selle muudatuse nagu lahti hammustama ehk et ta peab saavutama selle kindluse läbi selle informatsiooni, mida ta siis saab küsida erinevatelt osapooltelt, et ta saab aru, miks seda muudatust tehakse, kui ta ei ole selle ise initseerinud. Miks see vajalik on, kes sellest kasu saab, mis selle asjaga on seotud nii-öelda riskid, erinevad veel teemad. Ja ainult siis, kui ta on ise nagu leidnud enda jaoks selle nagu sisemise kindluse, et jah, teeme ära. Võt siis ta muutub alles nagu selliseks nagu kasulikuks organisatsioonile, sest et tegelikult võib juhtuda, et osa informatsiooni ei jõuagi kunagi paljude inimesteni organisatsioonis ja tegelikult ei peagi jõudma, aga mis peab nendeni jõudma, peab jõudma see kindlus ja meelekindlus, millega nagu juhid tegutsevad, et kui on ikkagi juht selline lõdisev ja hädisev ja jätab mulje, et issand jumal, mina ka ei tea, mis siin nüüd tehakse, siis mida te loodate nüüd siis sellest inimesest, kes siis töötab seal oma töökohal ja ei tea poolt seda infot, mida tema juht teab. Ehk et ikkagi selline oma enda meeskonna liikmete, oma kollektiivi vaimse tervise huvides peaks ikkagi juht leidma selle viisi, kuidas kõigepealt endal see meelekindlus ja arusaam tekitada ja siis pakkuda ka teistele seda tuge, et see on, ma arvan, see A ja O, mis on vajalik.
siit tulevad mul kohe meelde küsimus, mida on tihti esitanud siis riigiorganisatsioonist pärit juhid, ka keskastme juhid, kes sageli ütlevad, et nad peavadki ellu viima neid muudatusi, millest nad ise võib-olla nii hästi aru ei saa. Sest nad on kuskilt ülevalt poolt tulnud ja neil puudub otsene ligipääs siis tippjuhile või sponsorile, kes selle otsuse on teinud. Kuskilt ministeeriumist poliitiline tahe, eks ellu peab viima keegi asutus. Näiteks. Ja siis nad peegeldavadki seda, et neil ongi väga raske seda miksi leida, nad ei saa tegelikult selle vajalikkusest aru, nad tahaksid tagasi põrgatada, aga kuidagi ei ole võimalust. Mis siis, mul ei ole ka midagi head neile siis öelda selle peale, et kuidas siis kuidas selle muudatusega hakkama saada, kui me teame, et esimesena sa peadki endale selle selgeks tegema. Jah, ma arvan, et kindlasti on olukordi, kus võib-olla ongi nii hull lugu, et ongi olnud selline nagu ühesuunaline nagu kiri jõuluvanale, et püüa seda tagasi litsuda, kui sul ei ole seda saatja aadressi seal peal, eks. Et aga ma arvan, et isegi teinekord on see ligipääs võimalik, aga mitte keegi ei taha vastata kõnesõnale nagu miks, et kui me räägime poliitikast, eks ju, siis need miksid teinekord ei ole ratsionaalsed ja need miksid teinekord ei kannata nagu sellist selget trükivalgest. Et sel juhul tasub tegelikult testida seda teistpidi, et võib-olla küsida niimoodi, et kas ma sain teist õieti aru ja luua teatav selline nii-öelda kuvand sellest, millest sa oled aru saanud, mis ülesanne on sulle delegeeritud ja küsida nagu vastu, et kas ma sain teist õieti aru, te soovite midagi sellist. Ja minu kogemus ütleb, et kui sa nagu sellise nagu kuvandi lood, siis sellele nii-öelda nagu sellist kriitikat tagasi saada, mis tegelikult on väga hea juhendusmaterjal, sest et sa pead lihtsalt alla neelama, et sulle öeldakse, et ei, te olete täiesti loll, te ei saanud mitte millestki aru, tahate, ma selgitan teile, eks. Aga see võtab maha nagu selle pinge, et ta ei pea hakkama ennast õigustama, et miks selline muudatus, vaid et pigem ta saab selle oma seisukoha välja öelda läbi sellise nagu korrigeeriva nagu tagasiside, eks. Et see on puhas selline nagu nõks, kuidas võib-olla saada rääkima. See on ka, kuulub sellesse valdkonda, et kuidas oma juhti juhtida. Jah, kas ma sain teist õigesti aru, et te soovite meie ameteid ühendada? Huvitav mõte. Et kas ma sain aru, et te soovite meie ameteid ühendada ja teie eesmärgiks on selle läbi saavutada targemaid inimesi, pädevust selles valdkonnas, seda, eks ju. Ehk et see on natuke see, et sa pead ka kirjeldama, et kuidas sa siis oma peas näed selle nagu tulemit ja siis küsima, et kas see oli tõesti see, mis ma sain ülesandeks. Lihtsalt, et teha seda, mida te soovite, siis kirjeldaksin teile siinkohal, mida ma kuulsin. Ja selle käigus tegelikult mõned asjad loksuvad paika ja mõned sõnumid jõuavad kohale, sest et sa tegelikult ei tee seda nii-öelda nagu ründevormis, vaid sa annad seda sellise pehme tagasiside vormis. Sa oled nagu koostöö vormis seda tegelikult eesmärki looma ja motiive seal taga. Sa lähed nagu täpsustama seda nii-öelda ülesande püstitust, mitte ei lähe nagu nõudma, et miks mulle ei ole öeldud seda teist või kolmandat või see ei ole üldse võimalik, et väga hea. Ja siis saab ju sinna ise kavalalt endale sobivaid ülesandeid või eesmärke ju juurde panna. Et kas ma sain aru, et selle eesmärk on vähemalt Eesti paremaks luua ja kodanike jaoks paremaid teenuseid teha. Et see on nii muulgas nagu tööjõudu suurendada. Et selle kontsernis töötades tuleb igasuguseid asju elus ette ja tuleb ka selliseid päris jaburaid ettepanekuid ja siis ma olen alati ka lohutanud inimesi, kes on alles maatriksi hammaste vahele jäänud, öelnud, et hingake sisse, hingake välja, noogutage rahulikult, öeldakse, et jaa, see on huvitav mõte, et kas ma tohin selle juurde tagasi tulla. Ja siis võib-olla natuke aega oodates mõned väga lollid ideed tegelikult lagunevad ära, vaatamata sellele, et sul on kästud ülehomseks plaan teha.
siis võib-olla teinekord ei tasu tõtata, aga kui siis kästakse tõtata, siis tasubki minna ja öelda, et jaa, ma olen nüüd mõelnud, et kas ma sain õieti aru, et sellega seoses me lõpetame selle äritegevuse. Seda me ka enam ei tee ja me keskendume ainult siin tuhvlite tootmisele. see vahel nagu avab vähemalt seda tausta, et saad paremini aru, et mis on see ajend. Ja kui ajendist aru saada, siis tegelikult on teinekord võimalik ka pakkuda välja mingisugune teine meede, mis aitab selle sama probleemi ära lahendada. Aga mis siis saab muudatuses, et palju on organisatsioonides ka muudatusi, mis ei ole, ma tulen korra tagasi selle, et sa ütlesid, et see võtmesõnum, et teeks midagi lihtsamaks ja paremaks ja nutikamaks, aga et kui mingi muudatus on, kus võetakse midagi ära, kus on raske näha nagu seda, et me teeme su elu lihtsamaks või et sul on kasu mingisugune seal sees, et kuidas siis inimesed kaasa saada või panna nad minimaalsel juhul aksepteerima seda muudatust? Ütleme, et kui kõik läheb ainult õelamaks, siis ongi keeruline, et siis tuleb ka teinekord olla avameelne ja öeldagi, et see on lihtsalt see olukord, kus meie võimalused on muutunud. Et seal sellistes olukordades on see miks on hästi oluline, et sa ei peagi ootama, et inimesed aplodeerivad püsti ja toovad sulle lilli selle sõnumi peale. Aga vähemalt nad peavad aru saama, et miks selliseid väga raskeid ja keerukaid otsuseid tehakse. Ja paljude inimeste puhul ma olen ka andnud avatult öelnud, et ma mõistan, et see konkreetne muudatus väga palju muudab seda, kuidas sa oled seni töötanud, mida sa oled teinud, mida sa oled teha saanud. Ja tegelikult sul endal tulebki ka nüüd see muudatus nagu läbi mõelda, et see uus roll näiteks ongi teistsugune. Ja siinkohal tegelikult on ikkagi ka sinul töötajana õigus hinnata, et kas see on see, millega sa tahad edasi minna, et alati on võimalik ka leida neid muid lahendusi, kuidas me kas kujundamegi rolli ümber ja leiame uue inimese ja aitame sul leida kas uue rolli majas sees või majast väljas. Et tegelikult sellist nagu inimestele mingi illusiooni loomist mina ei poolda, et ma ei kutsu esile draamasid. Aga ka siis, kui ikkagi olukord on väga keeruline ja on tõesti vaja ettevõttel näiteks kulude või tulude vähenemise tõttu ka hoomatavalt kulusid kokku hoida ja selle tulemusel väga palju oma tegevuses muuta, siis kui see on lühiajaline, siis tuleb seda ka inimestele teavitada, tuleb öelda, et meil tuleb üle elada see talv ja aprillis me teeme seda teist ja kolmandat. Või siis, kui on näha, et see on ikkagi selline pikaajalisem protsess, siis tuleb tegelikult inimestele sellest ka nagu suhteliselt sirgjooneliselt öelda, et see plaastri maha tõmbamine on inimeste jaoks parem kui see, et hakkavad kerima kuulujutud ja on see pidev hirm organisatsioonis, et sellised muudatused on jah keerulised. Ma tahtsingi küsida, et mina olen ka ise kogenud ja võib-olla ise algaja noore juhina ka ei julgenud ausalt kohe rääkida. Praegu ma ei kujuta ette, et ma läheks rääkima mingisugust mulli, sellepärast, et inimesed on ju targad ja saavad aru. Aga mida see põhjustada võib, kui ei räägita ausalt? Vaid hakatakse mingisugust udujuttu rääkima või kreemitatakse ära see tegelik kehv olukord. Et mida see võib tähendada, et kui sa ei oska ausalt rääkida või sa ei suuda või sa ei julge? Ega ta muud ei toogi kaasa, ta toob usalduse kaotuse, sest et nagu sa ütlesid, inimesed on ikkagi nagu nutikad ja kui nad võib-olla ühe korra on sellise jutu peale nagu võib-olla mitte reageerinud ja öelnud, et okei, kui ta nii ütles, nii on, eks ju, aga kui see kord nagu tuleb välja, et tegelikult see, mis räägiti, ei lähe ligilähedaseltki kokku sellega, mis nagu tegelikult meil ees ootab, siis seda usaldust tagasi saada on äärmiselt keeruline ja usaldust on ikkagi vaja selleks, et just sellistes keerulistes oludes tegelikult ikkagi panna inimesi korraks veel pingutama, et teinekord sõltub mingisuguse muudatuse lõpule viimine sellisest suurest lõpupunnistusest ja sa ei saa midagi muud kasutada kui seda oma usalduse krediiti ja öelda, et teate, et me oleme seda korduvalt varem teinud, ma olen teile näidanud, kuidas me oleme selles õnnestunud ja meil on vaja veel nüüd see pingutus ära teha ja siis me saavutame oma eesmärgi ja vaat siis, kui inimestel ei ole seda käega katsutavust ja ainult sinu usaldus mängib,
siis selliste nii-öelda libekeelsete imelike juttudega tegelikult see usalduskrediit kaob ära. Nii et see väike asi, et usaldusega lihtsalt riskime. Jah. Mis need usalduse komponendid on, kuidas juht saab tekitada usaldust? Või kaotamisest rääkisime, kuidas tekitada usaldust, paljudel seda ei olegi. Ma arvan, et siin on, ütleme, et osadel inimestel ikkagi just täna arutasin oma kolleegidega ühe teise vestluse käigus seda, et tegelikult on asju, mille osas sa pead andma usalduskrediidi, eks ju. Et ütleme, et harilikult on lihtsam anda see usalduskrediit valdkondades, mida sa ise väga hästi ei ooma. Selles mõttes, et sa ei ole selle valdkonna spetsialist ja sinuga nii-öelda suhtleb inimene, kelle osas sa usud, et ta on selles valdkonnas pädev ja sa usaldad, et ta teab. Ja see usaldus kestab täpselt seni kaua, kuni sul on põhjust öelda, et näed, ei väärinud usaldust, ei teinud nii, nagu ma arvasin või ei teinud nii, nagu me kokku leppisime või ühesõnaga on nii-öelda usaldust kuritarvitatud või ei ole juhtunud nii, nagu selle varasema kokkuleppe või arvamuse põhjal oleks võinud juhtuda. Ja selline koht, kus seda usaldust üldse ei ole, siis see üldjuhul tekib olukordades, kus sul on mingi kogemus olemas. See ei pruugi olla sinu kogemus. Väga paljud inimesed ebaõnnestuvad selles usalduse loomises seetõttu, et nendega käib juba kaasas selline nagu kuvand, et seda usud, siis saad poole usud, saad poolega petta, eks ju, et siis on nagu väga-väga keeruline seda nii-öelda usaldust looma hakata, aga usalduse loomiseks mõnes mõttes on ainus võimalus on see, et sa kaasad selle teise inimese. Et tegelikult selline avatud suhtlus teemal ja ka väljaütlemine üksteisele see, et ma ei usalda sind sellepärast või et mul on keeruline sind usaldada või et ma ei mõista seda, mida sa teed ja sellest tõttu mul ei teki seda täit usku selles, et sa õnnestud või ebaõnnestud. Ehk et mida rohkem sealt siis nii-öelda avatakse üksteisele seda oma vaadet, oma ootuseid ja koos edasi minnes nagu nii-öelda avatult rääkides ja üksteist ka nii-öelda teavitates kohtades, kus võiks muidu tekkida see usaldamatuse koht, sa ütledki, et nii, ma annan sulle teada, et see, mis nüüd siit välja tuleb, ei ole see päris, milles me kokku leppisime, aga selle põhjus on see ja see, eks ju. Siis vaatamata sellele, et see tulemus ei ole see, mida sa oled oodanud, sa ikkagi oled säilitanud selle usaldusliku suhte, eks ju. Et võib-olla abstraktne kirjeldus, aga sellised üksteise suhtes avatud olemine kas või ka nagu väga mitte sellise inimlikult väga meeldiva kolleegiga, aga kellega sa mõistad, et sinu töö ei õnnestu ilma temata näiteks, siis selline nii-öelda kokkulepe, et püüame, ma toetan sind, sa mind ja püüame siis seda usaldust vastastikku pälvida, et see saab ainult nii, aga jah, see on kahepoolne töö sel juhul. Ühepoolselt ei saa usaldust tekkida. Nii et tegudes siis see, mis ma räägin, seda ma ka teen ja see, mis ma luban, seda ma teen ja et ma olen avatud, aus, inimlik, lugupidav. Me keegi ei ole täiuslik, et vahel öeldakse, et sa pead siis olema nagu täiuslik, et ei kaugel sellest, et kõigil inimestel on oma väiksed kiiksud ja need teevadki meid nagu palju vahvamateks, aga lihtsalt küsimus on selles, et su kiiks on ka hea, kui su kiiks on su lähedasele kolleegile teada, eks ju, et sellest võib tegelikult kasu sündida, et need asjad ei tabaks nagu ootamatult, eks ju, ja et meie kiiksega tõlgendatakse õieti, et inimesed tihtipeale tõlgendavad üksteist erinevalt, et see, mida keegi peab naljakaks, peab teine traagiliseks, eks ju, et peame ikkagi aru saama, et mis minu jaoks on nali ja mis minu jaoks on kurbus ja nii edasi. Jah. Huvitav sõna, see täiuslikkus, lihtsalt filosoofiline mõttevälgatus, et meist keegi pole täiuslik ja maailm ja loodus ei ole täiuslik, aga ometi meil see sõna on olemas. Lihtsalt mõte. See on mingi püüdlus ikkagi. Mingi püüdlus, jah. Millegi poole.
No nii, siis võib-olla siia mõned veel küsimused enne kui otsad kokku tõmbame, et muudatuse kinnistamine, et me oleme sellised toredad elukad, et tahame tagasi vana ja harjumuspärase juurde ja turvalisuse juurde, aga muudatuses läheb alati kõik hullemaks, enne kui läheb paremaks. Et kuidas siis olla selles kindel, et muudatus on organisatsioonis kinnistunud, mida selle jaoks tegema peab? Seal on nagu 2 tegevust, mille ühe kohta võiks öelda siis preventatiivne, ehk et sa lähed ja jutlustad ikkagi seda muudatuse teemat veel edasi, eks ju, et sa kinnistad lihtsalt seda mõtteviisi ja seda lugu seal taga, aga teine pool on ikkagi see, et usalda ja kontrolli, et mina ikkagi siiralt arvan, et kontrollida on vaja, see ei tähenda, et keegi peab kellegi järgi nuhkima, seda saab teha küll uuringute, küll auditite, küll küsitluste, küll vaatluse, küll millegi muu järgi, aga raudselt tuleb nagu juba selle muutuse käigus need kriitilised kohad ära aimata, et kus see asi võib lappesse minna ja ikkagi ehitada nende peale selline kontrollimehhanism, et kuidas me ikkagi kontrollime, et kui meil oli kokkulepe, et me edaspidi läheme punkti B ilma C-d läbimata, et siis et C-s peab ikkagi keegi vaatama, et kas tuli keegi või ei tulnud. Just. Et sellised asjad on vajalikud, jah. Aga kuidas sa saad öelda, et nüüd on muudatusega kõik, et enam ei pea seda kinnistama, et mis on need märgid, kus saad aru, et nüüd on edukas? No seesse ei tule enam keegi. Sa muudkui ootad ja vaatad ja kedagi ei tule. Ei, ma arvan, et selline, sõltub alati muudatusest, aga kui ta on muutunud selliseks juba nagu uueks rutiini osaks, et siis võib-olla on see muudatus nagu juurdunud, et senikaua, kuni teda tuleb ikkagi teatud määral nagu sunniviisiliselt nagu meelde tuletada, et me ikkagi nagu nüüd leppisime kokku, et me teeme asju nii või et oi jah, selline asi, et aga kui juba nagu kõik see asi toimub teatud määral sellise nagu töörutiinina, siis tegelikult me võime öelda, et see on nagu juurdunud. Aga nagu ma ütlesin, siis elu parakamatult teinekord teeb neid spin-off'e nendest muutustest, et tekivad sellised oma elu elavad väikesed uued muudatused, mis ei tekita seda hubast tunnet, et muudatus on lõpule viidud. No võt. Peaaegu viimane küsimus. Sinu kogemusest tagantjärgi mõeldes oma muudatuste elluviimisele, juurutamisele, et mis on need võtmesõnumid kuulajatele, vaatajatele, kuidas muudatusi ellu viia? Ma olen õppinud, et ikkagi see plaan, kokkuvõttes see, et mis on see eesmärk. Ja mitte ainult see eesmärk, et paneme uue sildi üles näiteks brändivahetuse puhul, vaid et mida sa tegelikult tahad sellega saavutada. Ja siis see, et mis ma tegema pean selleks, et see saavutada, see plaan on hädavajalik. Teine asi, mida ma raudselt edaspidi ka kõige suurema häda puhul ei ole nõus ära jätma ka ressursipuudusel, siis ma lihtsalt palkan selle muudatuse juures on kommunikatsiooni inimese roll erakordselt ja sellel inimesel peab olema fokusseeritud ressurssi ja just mitte ainult nagu arvatakse, et ta kirjutab mingisuguseid esseesid kokku. See pole probleem. Kõige olulisem on see, et on keegi organisatsioonis, kes märkab, kes osaleb, kes käib erinevatel osakondade koosolekutel ja kogub seda infot, mis inimestele puudu jääb, organiseerib erinevaid kohtumisi ja nii-öelda kogub seda infot, mida siis on vaja kas siis ümber lükata või täiendada või veel kuidagi muuta ja aidata. Et see on täiskohaga töö, sõltub sellest, kui suur see muudatus on, aga elu on näidanud, et see on kõige valusamalt näppu lõiganud asi, vähemalt minu elus, et ei ole seda kommunikatsiooni inimest võtta ja siis püüad ise seda teha ja see ei ole võimalik, et olles lennukis või koosolekul sa veel tegeled seal kuskil mingisuguse salakuulamisega, et see ei mängi rolli ja võib-olla siis kolmas selline asi, mida ka ei saa öelda, et ise väga hästi oleks teinud, aga siin mitu korda oleme rääkinud,
et tegelikult ikkagi isegi, kui see muudatus nagu saab uue mingisuguse tütre või poja ja see läheb kuskil vaikselt visinedes edasi, siis tegelikult mingil hetkel tuleb nagu rahvas kokku kutsuda ja teha pidu ja öelda, et me oleme nii tublid olnud, me oleme nüüd nagu ikkagi selle põhilise eesmärgi nagu saavutanud ja nüüd siin need tütar ja poeg küll vaikselt tiirutavad ja need on need muutuse pojakesed, eks ju. Aga et ikkagi anda inimestele seda tunnet, et aeg-ajalt, et me oleme midagi teinud, me oleme midagi saavutanud, me oleme olnud tublid ja jõudnud kuhugi. Seda on vaja ja see on tegelikult Eesti organisatsioonides üks saatanast, et sellepärast juba ainuüksi on vaja pidada sellist nagu vähe suuremat personaliosakonda ja seal paari inimest, kelle kogu roll on ainult töörõõmu pakkumine, et meelde tuletamine, et nüüd tähistame. Ja kokkuvõttes minu kogemus ütleb, et tähistada on võimalik ka kaasa võetud jookide ja pirukatega, et isegi kõige vaesemal ajal on võimalik asju nagu korraldada ja koroona ajal ja igal pool, et lihtsalt peab see tahe olema ja peab olema see fookus ja keegi inimene peab ütlema, et aga millal me seda tähistame. Just. Sest et need, kes on üsna tipus, need ainult näevad seda, et issand jumal, järgmine laine juba tuleb, eks ju, aga keegi peab vahepeal nagu mõtlema ka sellele, et äkki teeks peo. Ja küll keldrisse lapukurgi ja napsu ikka leiab, et korra kokku lüüa ja tähistada. Aga suur aitäh tulemast, Kai. Aitäh, Tiina, ja aitäh kuulajatele, vaatajatele. Järgmise korrani.